La noche cae sobre el bosque, y las sombras susurran secretos olvidados. Cada paso que das resuena en la oscuridad, como si el propio bosque estuviera observando. De repente, un escalofrío recorre tu espalda. ¿Qué fue eso? Un crujido, una risa lejana. Las leyendas hablan de almas perdidas, atrapadas entre los árboles. La luna brilla tenuemente, iluminando figuras que parecen moverse entre las ramas. Un susurro helado se desliza por el aire, llamando tu nombre. ¿Te atreverías a seguirlo? Las historias de quienes entraron y nunca regresaron son aterradoras. Sin embargo, la curiosidad puede ser más poderosa que el miedo. Cada sombra podría ser un amigo o un enemigo. El viento sopla, llevando consigo ecos de risas y llantos. Las criaturas de la noche despiertan, y el bosque cobra vida. Un brillo extraño aparece entre los arbustos. ¿Es un faro de esperanza o una trampa mortal? La tensión aumenta. Cada sombra parece cobrar forma. Cada sonido se intensifica. ¿Lograrás salir de este lugar o te convertirás en parte de la leyenda? La noche apenas comienza.